Үтүө дьоро киһинэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Ол курдук эһигини тэтимнээх, эрчимнээх, эдэр ыччаты түмэр айар шоу диэн биэриибитигэр үөрэ-көтө көрсөбүт. Уонна эһигини кытта бүгүн буолуоҕум мин, ыытааччы Петр Черкашин. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Хотугулуу-Илиҥҥили федеральнай университет устудьуоннарын идэлээх сойууһун бэрэстэбиитэллэрэ уонна ИМКО хасааһын бэрэссэдээтэллэрэ Күннэй Егорова уонна Алексей Семенов көрсүөххэйин! Үтүө киэһээнэн, онно аан бастаан ыйтарым курдук настырыанньаат хайдаҕый? Сайын кэлэн, хайаан, настроениебыт үчүгэй эрэ буолуохтаах. Ол курдук, устудьуоннар буоларгыт быһыытынан эһиэхэ билигин сессия саҕаланнаҕа дии. Хайдах ааһа турар? Сессия хаҕаламмытар аатта. Билигин оттон уже сессиябын бүтэрэн, дьэ уже хайыммар үктэнэн эрэбин диэхпин баҕарабын, дьэ онуттан умнуллубат сайын ааһарын да кимнээҕэр да кэтээһит дьобун диэбит курдук. Онтон мин эмиэ ол отой бу сессиям хобо буола сылдьар. Хобо сессиялы сылдьабын зачеттарбын, тохторбун туттара сылдьабын. Ото барта этэҥҥэ буолан иһэр, уже сессиям бүтэн эрэр үлэһин дьэ. Эми хайыҥҥын полностью отой ылынаары кэтэһэн сылдьабын. Ол быһыгар өссө активистаан ылаҕыт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэр бу кимнээх үчүгэй дьэрэкээн баҕайы таҥастаах кэлэн оҕолор кэлэн олороллору диир буоллаххытына, баһаалыста бэйэҕитин кыратык билиһиннэрин эрэ. Туох үөрэхтээххит, хантан сылдьаҕыт? Дьэ, үтүө киэһэ намолтун күндү доҕоттор. Мин аатым Семенов Алексей Алексеевич, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет бастакы курсун магистранабын, финансово-экономический институт көрнөбүн. Бэйэм оттон Хунтаарта сылдьабын, Хүрбэкки хаастаахпын. Бэйэм эмиэ СУФУну бакалавр нефтегазовое дело бүтэрбитим. Оннуттан билигин магистратураҕа ФИИгэ үөрэнэ сылдьабын. Бэт, онтон күннэй? Чоттон мин эмиэ бу СУФУга үһүс курс көрнөбүн. Институт языков культуры народов Северо-Востока Российской Федерации диэн хаха тылын учуталыгар, онон английский тылын учуталыгар сеп. Бэйэм эмиэ Сунтаартан сылдьабын. Вот, эмиэ Лехалыын урут-уруккуттан билсэбит курдук. Ага. Дьэ, оттон эһиги буоллаҕына... Технические проблемы с микрофоном. У кого у меня? Онтон билигин ыйытыктарбытыгар киирдэхпитинэ, устудьуоннар идэлээх союзтара туохха анаммыт хамсааһын буоларый? Туохха анаан арыйбыттарый? Туох сыаллааҕый, соруктааҕый? Оттон бу студеннарга уопсайынан профсоюз диэн олуһун диэн туһалаах диэхнибин кинилэр буоллаттан бастатан туран студеннары көмүскүүргэ, кинилэргэ анаан мероприятие тэрийэргэ, устудьуоннуур сыллар диэн олохпутугар саамай умнуллубат түгэннэр буолла диэбит. Онно анаан биһиэхэ профсоюз бары өттүнэн көмөлөһөр. Оннуттан бу түгэҥҥэ буоллаҕына биһиги элбэх мероприятие тэрийэбит, студеннар тааҕы общагалары ыппакка, үөрэх эйгэтигэр киирбэккэлэр маннык кыратык Идеяларын уопсайынан маннык самореализацияҕа көмөлөһөллөр диэбит курдук. Чуолаан ИМКО комиссия буоллаххыт дьэ. Уонна ИМКО диэн туох диэн расшифровкаланарый? Туох сыаллааҕа, соруктааҕа, онно сыалларгытын, соруктаргытын барытын ситиһэ сылдьаҕыт дуо? Ага, ИМКО диэн комиссия по имиджу и корпоративной политике ИМКО диэн. Офсенен болаттан биһиги профсоюз имиджин көрөбүт, оннуттан корпоративный дух именно членов профсоюза көрөр буоллахпыт деп атта. Оннуттан биһиги оттон ыалбытын оттон бу номнуо үс сылын ситиһэ дьахпын диэхпитин баҕарабыт. Уже трехкратное лучшее структурное подразделение. Эмиэ оттон күнтэн күн хайдан иһэбит, хаҥатта хаҥаны билэбит, көрөбүт, оннуттан эмиэ оттон дальше хайдахпыт тенеринэбит. Аты мин бу биири саҕаланыытыгар кинилэри билиһиннэрэрбэр мээнэҕэ бэрэссэдээтэллэрэ диэбэтэҕим. Тоҕо диэтэр, Алеша буоллаҕына экс-председатель ИМКО олордоҕун дии. Кэпсиэм. 5 сыл нара түтэр ИМКО диэн комиссия арыллыбыта. Онтон буоллаҕына где-то биир балтараа сыл курдук атын председателлаах дьиттэр. Онтон мин оттон иккис курска киирэрбэр уже председатель оҥорбуттара. Онтон хаалаан дьэ хабыс саҥа хамаанда хомуйаммын бу намно председателлаабытым 2 сыл буолбута дии. 2 сыл председателлаабытым. Андьа онтон хаалаан күүс-көмө буолан үлэлээн, хайаан, онтон сылларбын ситиһэн бу бэйэм дуоһунаспын бу Күннэй Егорова Аа, ити хайдах председателлэри таллаҕатый? Иккиэн ньурбаларбыт дии. Ээ, сунтаардарбыт дии дигитте. Оттон бу Сунтаартан сылдьабыт бэйэбит оҕо биир собоҕо хамсааһыныгар эмиэ президеннэри дииллэр дии. Президеннэри этибит, онтон онно көрө сылдьаммын уже мин уже икки сылнара түтэр кэлэбин, студенным. Оннуттан сразу эмиэ бу Саня үөрэххэ киирээдин кытары көрөн ылабын. Оннуттан уже бэйэм билэр киһим үлэлиир-хамсыыр бассыжы курска киириэхтэн уже заместитель имко буолбута. Онтон хаҕалаан бэйэтин көрдөрөн, хайаан, брошь тоттон кимнээҕэр көрдөрөн онтон председатель буоллаҕа. Онтон бу күннэй председатель быһыытынан ИМКОну өссө үрдүк чыпчаалга таһаарарга туох былааннар баалларый? ИМКОну өссө үрдүк чыпчаалга таһаарарга биһиги билэргэ курдук араас маннык мероприятиялар туохтары тэрийэбит Ол курдук оттон мероприятияларбыт бииргэ турбакка эрэ дальше улааттаан хайаан иһиэхтэрэ отой республиканскайга тиийэн сотору бу кэпсиэхпин сөптөөр кэпсиэхпин холобура бу сотору скинтайымы кытары скинтайым төрөөбүт күнэ буолар ону кытары биһиги стадион Туймаадаҕа улахан open air курдук концерт тэрийэн эрэбит уонна онтон ураты Лена Ран диэн марафон буолар онно эмиэ көмөлөһө сылдьыбыттыы Дьонтон өссө биир интэриэһинэй ыйытык активист студент устудьуонтан туох уратылааҕый? Актыбыс, онно актыбыс студентан. Дьэ туох уратылаах? Актыбыс устудьуон устудьуонтан. Устудьуон устудьуон диэн туох диэ? Устудьуон диэн үөрэнэн таххаар хайыыр диэн уопсайынан һэ. Онтон активист, отой маннык профсоюз, идэлээх сөһүнэн дьарыктанар буолаанын студенческай олоҕун киэргэтэр диэхпин баҕарабын. Уонна хаһан баҕара кинини көмүскүүр маннык туохтаах буолар Оттон самое главное, оттон биһиги ити үөрэхтэн эрэ диэн буолбакка, биһиги основной хылбыт орукпут диэн активист может все диэн девизтаахпыт. Ол аата биһиги үөрэхпитигэр даҕаны, общественнай үлэбитигэр даҕаны бардыгар ситиһиилээх киһи буолуохтаахпыт. Ол эбэтэр биһиги үөрэхпитин да көрөбүт, араас мероприятиеларга сылдьан хассыар даҕыска туран физкультура уруогар барабыт игин диэбит курдук, оннукка оттон активист киһи тугу барыта хатыахтаах, тугу барытын кыайыахтаах. Ол оннугар биһиги кинилэргэ анаан маннык мотивация берэбит, бэйэбитин пример курдук аҕалабыт, улиһин оттон кинилэр онну көрөн үөрэниэхтээхтэр, ону дальше хайдан иһиэхтээхтэр. Ото бу эһиэхэ чуолаан эттэххэ, туох бастакы миэстэҕэ турарый? Үөрэх туу, активист, общественнай туохтарду, хамсааһыннарду. Туох диэн этиэхпин баҕарабын, хэп? Биһиги маннык золотое правило диэбит курдук баар, хэп? Нуучалыы этиэм, без профсоюза нет учебы, без учебы нету профсоюза. Иккиэн маннык кэккэлэһэ сылдьаллар, оны иккиэн барытын маннык бииргэ хатаан илдьэ сылдьыахха наада. Ону илдьэ сылдьарга эмиэ хатыахха наада диэхпин Киһи бириэмэтин аттарар буолуттан бары бартыгар үспүйдүөхтээх буоллаҕа дии. Вот. Дьэ, наһаа үчүгэй күүстээх тыллар. Ол курдук, маны курдук устудьуоннар биһиэхэ кэлэн кэпсэтэн-ипсэтэн аастылар. Ол эрэн биһиги кинилэрин билигин мантан ыыппаппыт, салгыы оонньууларбытыгар киирэбит. Дьэ, устудьуоннар эһиги көрдөөх оонньууну баһылаабыт буолуохтааххыт. Ол курдук, билигин маҥнайгы оонньуубутугар оҕо сааспытын санаан ылыахпыт сөп. Ол эрэн эһиги манна бу наһаа боростуой классики маннык ыстанныбыт да бүтэбит дии санааман. Манна буоллаҕына эһиги оруолларгытын атастаһан Леша билигин кыыс адахтагаһын кэтэҥҥин ыстаҥалыахтааххын. Онтон Күннэй эйиэхэ эмиэ наһаа боростуойа суох. Икки өттүгэр гиирэ тутаҥҥын ыстаҥалыахтааххын. Сөп? Дьэ ол курдук реквизиттарбын аҕалын эрэ. А то просто мен размербын булбуттар Бапа пылас көчтөхпүт. Бапа пылас көчтүбүттэр. Ханна түпүрэ кэтэн көрөбүт. Жестко мечтала хата биле оны үҥкүүлүөхпүн баҕарабын. Аматыгын бүтэриктааххын ба? Бырахтым ди. Бардым да. Оп, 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 оп. Бүтта. Дьэ, аны иккискин. Өссө быраҕабын дии. Ото манабыты барыты бүтэриэхтааххын. Э, хатты туох баарты өссө? Он иккискер бараҕын. Таппата. Чэ, күннэй бараны. Пока Айку. Ким маҥнайга аспыт ол кыайар. Чэрэ. Чуть бара Ысталарга ыр хамаалаах дьэрэ. Икки атахха. Куобахты. Биир. Оп. Оп. Да, да, да. Бастыгытын туһараабата. Чэ. Кайка ыксаак. Чэ, чэ, бардым, бардым. Чэ, көрбөтөх үһүгүт. Иккиһин ааста. Аны манта хайаларыгар. Бада, бада, бада. Чара күннэй. Маҥнайгыгын да аһаликкит. Чара, хайдар. Уровень манин гына уһуоттуох канада эт манна. Оппа. Мадда. Түргэн, түргэн, түргэн. Хайдах ылабыный? А то уран баран ду. Ай. Да, махтал. Аны салгыы бараҕын. Чара. Шеди бар. Чэ. Маған эрэ түһэ. Кардио, чэ. Хутарда! Ай, все. Умнарда умнуган байлар кыта. Жара эн ханна кэлбиккини? Манна кэлбитин дии. Ыраатын ыраҕынан. Умнума. Акция. Ылла, ылла. Акция, акция, акция. Чара. Юаш, үкүр адарарты. Чэммелине. Чэммелине биккин. Жажан хиджер куртта. Чеммелине, эй, чеммелине, о Айва. А, бутай, а, бутай. Ай, давай. Дьэ. Дьэрэ. Ха, дьэрэ, таис победителя көрдөр эрэ баһаалыста. Дьэ. Да, бок, бок, айдах. Манан онньубутут түмүктүөххэ то күндү көрөөччүлэр көрбүккү курдук биһиэхэ Алеша кыйылааҕынан буолан таххар, кыс хобулугунан ыстаҥалаан ойоккалаан, хин үөрүйэх иһин быһылаах диэххэ. Чол курдук биһиги салгыы кэлэр онньубутугар баран иһэбит. Дьэ биһиги көрдөөх оонньууларбытын оонньоон баран иһэбит. Ол курдук бу оонньууга эһиги хуу-хаа диэххитин хөп, шарик өрүөхтээххит. Хөп, хуу-хаа диэтигит ол эрэн мээнэ үрээһин буотах. Ото сылгынын хайыт сылгыны хайы миинэ хырпыккыт. Онтон тохтор тыта хоох. Диди бар оны үрөхтааххыт. Мен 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 кыттааччы буотахпын. Дьара. Чая да Дьара бир, икки, үс, барда. Оп, дьэ, үрүллэн аҕай эрэ. Барда. Бүтте! Дьара, мүнүүтэ иһигэр Алеша маннык курдук улахан шаригы үрэн таһаарда. Дьара, бириэмэбит бэлэм. Дьара, биир, икки, үс, барда. Мүнүүтэ иһигэр. Тотуоххар. Тэ, дьара, тыынын таһаарма, тыынын таһаарма, маны эриэн биэххэ. Дьара күндү көрөөччүлэр мэ, күннэй баһаалыста шарикын тут уонна ким шарига быдан улаханый? Дьара. Эн түбэн хаалдым. Түбэт да бол. Көрдөрүн эрэ. Опсайынан маннык. Маннык. Да. Мен көрдөхпүнэ тэҥ курдук ата. Бэҕэ кэрин ара. Тэҥ этэҥ. Тэҥ этэҥ. Тэҥ курдук. А то бу иһин ньолбоҕор буолан уһун курдук көстөр. Дии мен аннык маннык кытчыгай аннык. Оччоҕо туох диэн буолабытый? Кыйды доҕордоһуу дуу? Алеша кыйды диибит. Доҕордоһуу. Дьара, яха кыйда, доҕордоһуу. Ол курдук биһи тохтообоппут онно салгыы түмүктүүр оонньуубутугар киирэбит. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, эһиги сөбүлээн көрөр наказ эбэтэр сорудах диэн оонньуубутугар киирэбит. Ол курдук манна Алеша уонна Күннэй сорудах толорбот түгэннэригэр наказ толороллор. Онтуйдарбыт биһиэнэ куруутун боростой буотах. Адьахайын диэн үөннээх кирбит тахлыт паайы тохтар хэп. Акасыныхытын да хэп, толороххутун да хэп, ол эрэн, чэ, көрүөхпүт, мин ааҕабын билигин. Маҥнайгы сорудах. Билимҥит? Бэлэммит. Дьэрэ, э, боростой эбит, бу боростой оҥорбуттар эбит. Эһиги тугу билэбитти? Эһиги элбэх баай реклама оҥороҕут, бартерын оҥороҕут ол иһитте хоруйбуттар быһалаах. Бартерынан студияҕа ас заказтаан диэбиттэр. Ол эрэн, аккаастанар түгэнигэр морскойдаһыы ньыматынан биир хааһы хоруйун. Биир хааһы хоруйабыт. Хааһы? Аа. Хаас хоруйабыт да. Бартер буолбатахтына. Бу. Бартер буолуо. Точно? Точно. Сөбүлэһэҕит? Ким да хааһын хоруммат. Хас буоланы чаһы, арээре. Да? Да. Айс точно. Точно. Тэр биһиги күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт наказ эбэтэр сорудах оонньууга сорудахтара барытынан аста закаста аһаан диэн этэ, ол эбэтэр аккаастанар түгэҥҥитигэр биирдэскит хааһын морскойдаһан үргүөхтээх этилэр. Ону биһиэхэ кыттааччыларбыт, ыалдьыттарбыт сорудахтарын бу уже номнуо толорон тураллар. Алеша баттаххын кырааскалан. Ол эбэтэр, ити сорудах, наказ, эн кыммаппын диир түгэҥҥэр, сүүскүтүгэр имко, here and now диэн кыһыл дьүһүннээх хынаанан сурунаҕыт. Хынаа диэн барбат. Эс, икки эрэ нэдиэлэ максимум. Сиссия бүтэн эрэртэн бүтэн эрбэт. Баттах тоҕо мин эрэ хата Алеша баттах кырды краска. Бэтим ата кыргыттар талан булан уруйбуттар диye. Хынаан. Тугуй хынаат илиигэ буола манна игин. Асыбай баҕарам тарба. Асыбай баҕарам. Дьэмдэ просто. Иккен үйден. Кытараалым бар. Жата ханан кыратык Эне хуна караза ахара. Химияламер хадаа йо баше. Ахар өр бир час таққанан эрэ қалыр. Хуна сыққахар. Химиялама мегүрүк тохту айтты просто. Чэ, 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 чэпчэтэбин. Эһиги боллаҕына билигин манна хуруна. Засос көр. Ко. Иринна. Это хайых бит тан Чэ хайых коттун. Эңин ағында. Чэ ол кыстан ағылар. Ол кыстан ағылы. Эн эн хорудаган батта. Эн Чэ хайаҕыт тоһуйар маанньун. Экс потом бу билигин. Ээ дэ. Барахсыны уган биэрдилэр. Чэрэ? Түйүрүйэҕэ буолу. Мгм. Да, тухары кимере хаарын хайаан курдук эбне. Петруче за составы тиер баран. Аяс тугунан да, гербарынан да. Э, футболка. А футболка красканный ди. Э, бар бар. Э, бросты. Да. Тоқта, мұны күт. Аха, инек тутан баран тур. Ото билин таңаһын нахайданан қалыр. Жарманылынара. Мене мен аяр шау деп орда үйін. Жарана кастарын толордулар, сүрдәгін ден аджахай. Бара бутту. Жели битту. Стресс бәлі тұратты ес. Жа, билигин күнней. Тоқ төхүрі буттары. Күнней чолката кырын. Ола бетер. Ола бетер. О, жестокой хоғо буттар. Аға бұт? Точно билем гит? Точно. Мен хо қаразы таби. Иккен таңаскадыттан имко диэни кырыйын. Хо. Эн кайгынеттен. Хото эн каде имко диэн тохтарагын Аманы да. Ото имко диэн уруу биир. О, там манна кырыйын, оны диэтиэртен барат теттер. Да, ман такой зато миллион нахи не Да. Ты хайыхын чолка көрді. Да, баран Леха шуткалабыта. Эн басты курска келдер чолкала хатин. Видя шуткалабыта баран ай. Да, ровно тайбы деп билет, а. Короче, интернетке короче хэп маннык треугольник ылыктак кыттен. Оны ман тутан тутан барам маннык кырын Истен бихин оғылар. Лайфхак. Лайфхак. Короче, ровно треугольник хатан. За. Кырыябыз. Та бар да. Жара, кимere кыптыйла бар бұды да? Ылыма ағалбатын. Бәрі? Тоққа. А, берем, берем. Ото, чтоб это самое. Хумьяр кына. Алла, нире баттақ бағата. Жара. О, да. Тоғы бейкір деді, аяз бұл бұярғы деді. Кені бортылар я. Манны кірдім. Кіре, кіре, әсі бе харан деді. Жара. Мандыка мас Жара. Бір, екі, үш. Ас! Сыппас багып дей бермеккен. Жара, тұт, тұт, тұт. Эпка. Хаңасы. Багы жабылады. А, битте. Жа. Ана мен матыбыты тарыбыт та бахаста. Ije баран. Манныга. Тарахта калан ара. Аю, тухар парик. Мана баласяной стилист болар, баттак стили болар. Э, иди биле. Ариана Гранде. Аха, халылар бытта. Мына халаудың. Текие халаудын. Ынах келдерді. Мгм. Жа, бет. Нашу чокасы бар, мамандык береческе. Аю, Курда. Жа. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, манан биһиги оонньууларбыт хомойуох иһин дуу, дьолгутугар дуу түмүктэнэллэр. Наконец-то бүттүлэр. Дьэрэ ол курдук биһиэхэ манна ИМКО комиссия активистара биир чаас иһигэр кэнсиэр тэрийэн көрдөрүөхтээхтэр. Ол онно дьэ биһиги эһиги төһөлөөх курдук күүстээх үлэни начаас оҥорон таһаараргытын билиэхпит. Прям концерт концерта. Аха, концерт, концерт. Айас устут городокка бэйтигер. Аа. Устут городок сүрэх. Ото хион алахын ботах бир час иһигэр ди хайда хатанарынан. Аха, бир час иһигэр хайда хатанарынан көрөөччүлэрдээх, нүөмэрдэрдээх. Хайы дьаллары билигин. Блин, хатан. Табыллар дуу? Жата хай бэбитте концерт путун сепче боллун. Эйхэ бир час беребит, бир чаһынан биһи кэлэн устуохпут, көрүөхпүт. Хайдахтаах курдук концерт оон букуту. Чэ. Махтал кэлбиккитигэр. Бардыбыт. Эрийэрэ саани замнарга. Дьөрү күндү көрөөччүлэр Хотугулуу Илиҥҥили федеральнай университет эҥэригэр кэлэммит биһиги манна ИМКО комиссия биир чаас иһигэр тэрийбит кэнсиэрин көрүөхпүт. Ол иннинэ Алексей Семеновка тыл биэрэбит. Чэрэ күндү доҕоттор, күндү студеннар баргытын кэлбит сайыммытына диитиги синигэ эҕэрдэлиибит. Оннуттан биһиги бээлээх бэйэбит дьиэбитигэр Судгородокка билигин кыракый концерпытын көрөргүтүн көҥүллээҥ. Көрсүөххэйин, ИМКО! I'm gonna give you my heart. In the sky full of stars, I think I saw you. Прокат мужских костюмов в Якутске. Подберем костюм на любое ваше мероприятие. Мы сэкономим вам ваши деньги и ваше время. Обращайтесь. Прокат костюмов Якутск. Ждем вас. Күндү көрөөччүлэр, эһиги нэдиэлэҕит бүтэһик түгэннэрин биһигини кытта тэҥҥэ күлэн-үөрэн атаардыгыт ини диэн бигэ эрэнэбит уонна аныгыс таһаарыыларбытын кэтэһэ таарыйа айар.нвк телеграм-ханаалбытыгар суруттарын уонна да атын интернет ситимнэргэ эмиэ булуоххутун сөп. Ол курдук манан биһиги биэрибит түмүктэнэр. Онтон эһиэхэ билигин бэйэтин ырыатын бэлэхтиэҕэ Василий Тимофеев. Хантан дьон булары саҥа тапталы дьиҥсыан кэннэ Мин сатаан тайбаппын киними чээсим бир түлбэ Сүрэҕи иттиир ардаҕы эн барын иһин мин халлаҕы Үгүс санаам барыта эн эбит ол иһин даҕаны сэгэрим Күн тыгар түүлгэ түүннэри санатар кэрэ күннэри Түүлүм буоларын билэбин сэгэрим ол иһин куабын эйигин Күн тыгар түүлгэ түүннэри санатар кэрэ күннэри Түүлүм буоларын билэбин сэгэрим ол иһин куабын эйигин Айдарыман атын санаалар Буккуллуман мин буламмар Төбөмиэ барыта хамнаныла Туолла баҕа санаа илис тыллар Ол эрэн бу түүлэбит диэммин Эйигин илэ көрбөт эбиппин Дьиктиргибин итиргибин Кыһыйбыты туран кэлэбин Буруйа суох эн мичээргин Испэр эрэ көрөбүн истэбин Күн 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 тыгар түүлгэ түүннэри Санатар кэрэ күннэри Түүлүм буоларын билэбин Сэгэрим ол иһин куабын эйигин. Күн тыгар күргэ түүннэри Санатар кэрэ күннэри Түүлүм буоларын билэбин Сэгэрим олин куабын эйигин Сүрэххэр эн мигин үтүгүн Үгүс кэмнэргэ өйдүгүн Сылаас этэй кэрэ Нарын мичээрдэрэ Сүрэххэр эн мигин үтүгүн Үгүс кэмнэргэ өйдүгүн Сылаас этэй кэрэ Нарын мичээрдэрэ.